And released, just as I will accept the final result that the Commission is scheduled to announce at 2 p.m. I know that to many of you who supported my campaign for re-election, this outcome is disappointing. But I want you to know that I will forever be grateful for your trust in me and for your support of my candidacy. I also know that to the majority of you who voted, this outcome is a reflection of your collective will to have a change of government. And so it is only right that I concede defeat out of respect for your will as citizens and out of respect for the Constitution. But regardless of whether or not you voted, and regardless of how you voted, if you are a Malawian citizen anywhere in the world, I want to thank you for conducting yourself throughout this election in a peaceful, orderly, and lawful manner. Most importantly, I want to thank the Lord God Almighty and all of you for the incredible privilege you gave me for the past 5 years to serve as your sixth president. In the days that remain before my successor takes his oath of office, I want you to know that I am fully committed to facilitate a peaceful transfer of power. I have already instructed my team to begin preparations to render the incoming administration any support needed to ensure a seamless process that safeguards our nation's peace, order, institutions, public services, and constitutionalism. Additionally, I have issued directives for all my staff to see to it that over the coming days, all state residences are left in good order and in time for the president-elect to move in upon taking his oath of office. Let me also thank the Malawi Electoral Commission for the meticulous and outstanding job it has done to ensure that this entire electoral process is peaceful and transparent. Worthy of special mention and praise in this regard is the MEC Chair, Justice Annabel Mtalimanja, whose cool head and steady hands have ably steered this long and complex process in a manner that is commendable and admirable. But I know that to electoral staff and stakeholders. So as president, I want to thank all of you for the role you have played to make these general elections a success, to make Malawi's democracy a shining example work before I conclude. In my understanding, the Commission has two responsibilities. The first is to determine and announce a result which is a credible reflection of the will of the majority of Malawians, a task I believe the Commission has executed with flying colors. But the second responsibility, which is yet to be done, is to identify any electoral irregularities that have happened in the electoral process and ensure that they are addressed fully and transparently. And those responsible for those violations of the law are held to account. So far, various including my own, make a number of such irregularities. But crucially, the Commission itself announced that it also identified anomalies in the results of a number of districts, resulting in a decision to quarantine those results until further notice. The anomalies do not necessarily mean that the election result projected Professor Mutharika as the winner is not credible. Even in sports, the occurrence of foul play does not mean the final score is not a true reflection of the game. What these irregularities mean is that the Electoral Commission, as a referee, has a duty under the law to provide a full and transparent account of the irregularities, a full and transparent account of how they happened, a full and transparent account of how they have been resolved, and a full and transparent account of how those who committed fouls will be held accountable. I was of the view that the commission needed to do this before announcing the final result. And I even asked the High Court to prevail on MEC to do this before the final announcement. However, it has been decided by the court that MEC should be allowed to address these matters during its final press briefing today. And I have accepted the court's direction. I'm hopeful that MEC will also execute this second responsibility with flying colors, because doing so will ensure that our electoral process and our democracy is stronger as we move forward. Going forward, I call on all of you to render our incoming president the same kind of collective support that you have given to the Malawi Electoral Commission during this process. Because Professor Mutharika's success in leading our nation towards prosperity will depend on all of us standing as one people in pursuit of our nation's development. So whether you are a political party, a candidate, or a voter, or whether you have emerged on the winning side or on the losing side, my prayer is that you will all remain active in taking our development and democracy forward. And my commitment is to do my part in that collective effort. To the members of my party, I will be giving further direction in the near future about how we will transition from my leadership in the months to come so that we can rebuild our platform for success in the future. But I believe that what matters now is for all of us as Malawians to work together as one nation to make Malawi better, because that's how we will be winners, all of us, in the end. God bless you all, and God bless Malawi. Amalawi anzanga, dzana a Malawi Electoral Commission adalengeza zotsatira zimene atatha kufufuza za vote ya president ku ma council 11. Adabweretsa tsopano makhansolo onse amene awerengera kukhala 24, nkumanena kuti kwangotsala makhansolo 12. Ndiye kuchokera pa zimene adalengezazo, zimachita kuonekeratu kuti amene ndimapikisana nawo, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party, anali atatsogola kotero kuti sangapezekenso. Ndiye zimaonetsa kuti amene apambane ndi iwowa. Chifukwa cha chimenecho, kamphindi kapitako leroli nayimbira foni a Mutharika nkuwapatsa mafuno abwino chifukwa cha kupambana kwawo, nkuwafuniranso zabwino kuti mmene akubwera ngati president wa chinamba 7 wa Malawi achite bwino. Ndachita izizi chifukwa chakuti ndavomereza kuti zotsatira za chisankho cha president chimene a Malawi Electoral Commission adaunika kale nkuvomereza nkupereka ku anthu, ine ndazivomereza, ndipo ndivomerezanso zimene alengeze momaliza akachita msonkhano wawo 2 koloko masanawo. Ndikudziwa kuti ambiri a inu amene munasapota kampeni yanga yakuti ndikhoza kusankhidwanso, nkhani imene iyi yakumvetsani chisoni. Koma ndikufuna kuti mudziwe kuti ineyo moyo wanga wonse ndidzakhala wothokoza chifukwa cha kundikhulupirira komanso kundipatsa support yanu ngati wokuyimirirani. Ndikudziwa kuti ambiri a inu amene munavota mwaona kuti izi zapereka chithunzithunzi cha mmene mwafunira kuti boma lisinthe. Ndiye ineyo ndili kuvomereza kuti ndalephera chifukwa chopereka ulemu ku cholinga chanu ngati Amalawi, nzika za dziko lino, komanso chifukwa chopereka ulemu ku malamulo athu akulu a Constitution. Ndiye kaya mnavota, kaya simudavote, kaya ndinu Mmalawi kulikonse pa dziko lapansi lino, ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa chakuchita zinthu zonse mwamtendere, mwabata komanso motsatira malamulo. Koposera pamenepa, ndifuna ndiyamike Yehova Mulungu wamphamvu yonse ndi onse inu amene mwandithandizira pondipatsa mwayi wakuti ndikhoza kukutumikirani mzaka 5 zapitazi ngati purezidenti wanu wa nambala 6. Masiku akubwerawa, asanalumbiritsidwe president amene atenge malo anga, ndifuna ndikudziwitseni kuti ndadzipereka kuti pakhale kupatsirana bwino kwa ulamuliro. Ndauza kale wonse amene ndimagwira nawo ntchito kuti ayambe kukonzekera zimenezi, kuti tipereke thandizo lililonse, pasaoneke chilichonse chotsamwitsa mmene tili kupereka ulamuliro, chifukwa mtendere wa dziko, bata ndi zonse zimene zilipo ngati za dziko lino, kaya ndi ma services, zonsezo zitsatire kulingana ndi malamulo la dziko lathu. Ndiponso ndapereka ulamuliro kwa onse amene akugwira ntchito kuno ku State House kuti masiku akubwerawa nyumba zonse za boma zikhale bwinobwino, zikonzedwe bwinobwino kukonzekera a president amene abwere akalumbiritsidwa. Mundilole ndithokozenso a Malawi Electoral Commission chifukwa cha ntchito yawo yapamwamba imene vachita kuonetsetsa kuti zonse zokhudzana ndi masankho amenewa zachitika mwamtendere komanso poyera. Makamaka ndithokoze a MEC Chair, Justice Annabel Mtalimanja, chifukwa chakudekha kwawo komanso kuonetsetsa kuti zonse zikuwongoleredwa bwino, chifukwa nkhani imeneyi si nkhani yophweka, ndipo ndifuna ndiwathokoze ndi kuwayamikira koposa. Koma mudziwanso kuti kuyendetsa masankho ngati amenewa pamafunikiranso ambiri woti awathandize, monga ma commissioner waja, staff yonse ya masankho, ngakhalenso wonse amene amakhudzidwa. Ndiye ine ngati president ndifuna ndithokoze nonse chifukwa cha gawo lanu kuti masankho a chaka chino akhala masankho opambana, kuonetsa kuti demokrasi, Malawi ifuna kuonetsa chitsanzo chabwino ku dziko lonse la pansi. Koma mundilole kuti nkambeponso mfundo ina pokhudzana ni nkhani ya ntchito ya MEC nsanamalize. Mkumvetsa kwanga, commission iyi ili ndi maudindo awiri. Udindo woyamba nkuonetsetsa kuti alengeze zotsatira za sankho mu njira imene ili yovomerezeka komanso kuonetsa chifuniro cha wonse amene avota amene nambala yawo yachulukira. Ndiye ndikukhulupirira kuti a commission wagwira ntchito imeneyi koma mwapamwamba. Gawo lachiwiri la udindo wawo nkuti sizinachitike kuti amalizitse, ndiye zija zakuti aone kuti kodi panali zina zotsamwitsa masankhowa kapena chimene chachitika nchiyani pamene masankhowa akhala akuchitika, kuti zimenezo azifotokozere bwinobwino munjiranso yakuti aliyense. Akhoza kumvetsa bwino ngati ena sadatsatire malamulo pa nkhani ngati zimenezi, kodi amenewo achita nawo chiyani? Chifukwa mmene ndikuoneramu, zipani zingapo zinapereka madandaulo awo, ngakhalenso chipani chathu kubweretsa madandaulowo ku MEC kuti alongosole bwinobwino zina zimene zimaoneka ngati sizidayende bwino. Koma koposera pamenepo, iwowo eni ake a commission analengezanso kuti pawokha anapeza zina zimene amaona kuti sizidakhale bwino, ndipo mpakana amayimitsa makhansolo angapo kunena kuti ayi, tamba tayika pambali chifukwa tifuna tizionetsetse bwino. Tsono ngati anazindikira kuti pali zina zimene sizinali bwino, izi zisatanthauze kuti kutsogola kwa Profesa Mutharika ngati wopambana kapena kuti ndi amene wawina zisakhale ngati kuti tikunena kuti sizidatero, ayi. Koma icho ncho chithunzithunzi cha zimene anthu afuna. Ngakhaletu pa masewero ampira, mwachitsanzo, kuti wena akaponda anzawo sizitanthauza kuti zigoli zakhala bwanji kothera, ayi, chifukwa zigoli zija zimene zimadzanena kuti wapambana ndani. Ndipo ngakhale iwo amene anaponda anzawo amapatsidwanso chilango mu nthawi yake. Koma a MEC, monga ngati referee amene wayendetsa izi, ali ndi udindo tsono wofotokozera bwinobwino kuti aliyense amvetse kuti zimene sizidayende bwino nziti, ndipo tinachita chiyani, kuti chidachitikadi nchiyani, komanso tapeza kuti zimenezo tatha nazo motani. Akafotokoza bwinobwino zinthu za mtundu umeneyo, ndiye kuti ngakhale wena anachita mosatsatira malamulo amenewo, ayankhepo. Ine maganizo anga ngakuti akomishoniwa adafunika afotokoze zimenezo asanapereke zotsatira zomaliza. Nchifukwa chake ndinapita ngakhale ku khoti nkuwapempha kuti kodi bwanji achite kaye zimenezo. Ndiye la khoti wanena kuti ayi, iwowo angopereka zotsatirazo, koma poyamba afotokozere zimene wapeza ndi zimene wayankha kuti zonsezo zatheka asanalengeze zotsatirazo. Ndiye ineyo ndidavomereza zimenenso anatipangira wakukhoti, akubwalo la milandu, kuti titsate zimenezo. Ndiye ndikufuna kuti pamene akuchita udindo wawo wachiwiriwo, ndikhulupiriranso monga anachita udindo wawo woyamba mwapamwamba, achitanso chimodzimodzi, chifukwa akatero ndiye kuti aonetsetse kuti zonse zimene zimachitika pa demokalasi yathu ino zilimbikitsidwa, kuti demokalasi ikupita patsogolo. Ndiye mene tikukamba zopita patsogolo, ndikufuna ndi pereke kuti uthenga wakuti apresident akubwerawa tiwapatsenso chilimbikitso chonse ndi support yonse yokwanira monga Amalawi Electoral Commission tawapatsira pa nthawi yonseyi, chifukwa President Mutharika kuti apambane potsogolera dziko lathu kuti tipite kukhala dziko lopambana, zidalire tonse kuyima nawo limodzi pomaona kuti chitukuko cha dziko lathu chipita mtsogolo motani. Ndiye kaya ndinu wachipani chakuti chakuti, kaya mwina mnayima nawo pa masankho amenewa, kapena inu mnangokavota, kapena mwaona kuti mbali yanu yawina kapena mbali yanu yaluza, pemphero langa lakuti tonse tikhala ndi chidwi chomachita nawo zinthu zimene zithandizire chitukuko cha dziko lathu komanso demokrasi ya dziko lathu. Ndipo kudzipereka kwanga nkwakuti ine ndidzachita gawo lofunikira kuti tonse mu umodzi wathu tikhoza kuchita zimenezi. Kwa inu amene muli mamembala a Malawi Congress Party, ndifuna ndipereke maganizo anga posachedwapa kuti kodi titani tsopano potsimikizira za utsogoleri komanso ndi zochitika kuti timange bwanji chipani chathu ndi kukonzekera chipambano kutsogoloku. Koma ndikukhulupirira kuti chimene chikufunika kwambiri pali pano. Nchakuti tonse ngati Amalawi tigwire ntchito mogwirizana ngati mtundu umodzi kuti Malawi akhale wabwino kuloposera kale, chifukwa chimenecho nchimene chitipangitse kuti tonse tikhale opambana kumapeto kwake. Ambuye akudalitseni nonse, Mulungu adalitsenso Malawi.